Kinagyonig pa at nga nakating banal na Espiritu. Amen. Kapatadan timong anak na ningnuan na induta mo, makatipon ta arap ning makapagmalang larawana, ban parangalantaya at manalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, at duwanta pa mo yung pakalulot kapatawaraning Diyos. Itamongan po, mapamakalulungig pa, tinubod ming tibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emu may katapilan king may labas sa panahon, kelingwan may ting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan ming pakaluluan mo kami, mi biye-biye kesa nakapilan man, antimong tunay mong anak at tapat.
sa upang kami magkabilan. Damdaman mo sana ikikindalo lawaliti yatungkil pakan mo. Iyan mo dapat bukit kamiyan Maryang alam dumis ito ni Diyos. Panalangin nobena, itamongan po. Pakamala na induning alananggang saup, manibat king krus, Yesus binyena ka kaya kami, ban magingin dumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili ka rin sablang indu. Balugod mo kayang balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngeningadwan mi kaya kang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na, sanbet lantana po rin kaya katamong kayaduanan. Pakyabet aya naman yung kapayapan mabilugayato, lalong-lalo na king kaya katamong bansa at ding sablang biktima na ning kalamidad. Inyang atyo ka pa ketiking yato kaluguran na indu. Biryan mong dinagi kaking kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburian ang giyang emo atalos. Ikami man natin kayang krus sampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna kayang misaldak ang kapibabatan. Lusok ming pakamalan na yunto. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami, ingalampat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatano ding panalangin mi, king bagyan ng makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, banadalam niya yung krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos, king ninumang darake, king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso kapakamala na indu, nangisipan mila rin kekeng pigagap, emo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da, ring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuwa mo mikeka kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan, pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansay kasakitan ding maliligalig. Ituro mo'y katuliran, karing liligalig karela. At ibalik mo ang king Diyos, diatang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na indu, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kakawani kaya kami, kingig paming at tsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili mi sarili mi, lalam ning mantumong mapanlualo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamongan po. Induming alananggang sawop, pinili rakang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang yung sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At mikalugod la, antimonong makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia.
Bendisyonan mo laring sablang pengari. Luguran dalasan at pakamalan ding anak. Apeni bala nakarela ning Diyos. Ibera sanang parati karela. Ingarimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da. King lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak. Banluguran dalat igalang. Ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo keng ang masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bare, karin Nazaret. Ikain ke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, intune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ang pon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ing pamilyaning ketawan. Amen. Kaya duanan king Hindu ning alananggang sawo. Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Kekeng Hindu ning alananggang sawo. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karinganggang tao. Banal do-aldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ka. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy kekang anak, Yesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran miking Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos magsalita kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalos mi ngulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandaguling lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apama kinabang. Banigalang milaring katawan mi anting santungan aning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausa na loob. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Bangunyat kami para king matulid apami palaganap, king pibanjana ni tingyato. Banidake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banalay espiritu tayranet pasiknang ani Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Ban may pagkalubanan kaming dakalabokasyones king pamagpari at biye religyoso. Ban adalami belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo.
Banking nanumang nga tutuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, king Diyoseng makiupaya kaya kami ampon king sabla. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinaning igpang at banwa. Ban kanita mate kaming atsuking kapayapan, at pamikasundukang Kristo, ampon ka ring paraming tao. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan da, ring pakamalan mi king be, pauli ning kapanaligan mi, king ginung sinubling mebye. Banding kapatad ming may ngayaw na bie, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngini po tayimik tamong manalangin para ka rin sarilitang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kay kami, ingala na ang gamong saw. Ginoo, binyemeng Maria kay kami, ban maging induming makatalagang sumaup kay kami, king balang pinandin. Ibiyemo kay kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Inuling Diyos, inuling Diyos, nanuing adwan ko. Aliwalim ng dilim yato, yaning tulak kong kupaso. Inuling Diyos, inuling Diyos, oy nilingimot ko. Iyalang mo aking kakaulan ni Jesus sa bandit mo. Inuling Diyos, inuling Diyos, ani ko kinmalan. Ipagikling anak mo, anong kumisat sa inuling Diyos, inuling Diyos, oy lingadwan ko. Lumiras ka sa intawid kong oras, agad din aking kapo. Siglaw tamo po,
Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ikpami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal a tao. Adwan mingeni ke ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat me ke kaming makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, anilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mo ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren, yayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo ke kami ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulog. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawili nga klis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat ning anak at ting banal na Espiritu. Amen. Kambeda po rin kaya katamong pansariling kayaduanan, yabi at alanan po ding matuking kapasalamatan rin kaya katamong mas. Ding mas sponsor king kapiesta ng San Lorenzo Ruiz, Mr. Renzo Zawal and Mrs. Kate Gatos and family, Mr. Glenn Laksa and family, Mr. and Mrs. Alvin Galura and family, Mrs. Elvira Cabral and family, Mr. and Mrs. Edilberto Mendoza and family, Mr. and Mrs. Orlando Liwanag and family, Mrs. Joanna Vergara and family, Mr. and Mrs. Lordino Gadja and family, Mrs. Elizabeth Sun and family, Mrs. Lonita Narido and family, Engineer and Mrs. Efren Manangkil and family, Mrs. Consolacion Armas and family, Consul George Cortez and family, Mr. John Michael Paras and family, SK Chairman Jordan Ivan Nolasco and family, Mr. and Mrs. Ocelito Briones and family, Mrs. Chodora Briones and family, Mr. Emilio Jr. and Joy and family, Mr. and Mrs. Archie Mary Grace Rico and family, Mrs. Julieta Maniti and family, Mrs. Lani Quito and family, Mr. and Mrs. Rodrigo and Lucille Zawal
and family. Francis Celine Mark D. Sainer Bayani and family. Mr. and Mrs. John Catherine Salas and family. Mr. Journey Samson and family. Mr. and Mrs. George and Sherlyn Santos and family. Kagawad China Santos and family. Miss Julie Santos and family. Mr. Reynald Raven Pineda and family. Mr. and Mrs. Gloria Mike Maiden Torres and family. Mr. and Mrs. Johnny Limpadison and family. Mr. and Mrs. Hector Quezon and family. Mr. and Mrs. Noel de Torres and family. Vice Mayor Raudencio Gonzalez and family. Mrs. Opelia Pangan and family. Mr. and Mrs. Policarpio and Mila Permejo and family. Coy Tec Carlos Miguel, Mary Angelo, and Claire Nozawa. Mr. and Mrs. Paulo and Maricar Lising and family. Mr. and Mrs. Ayan Carlo, Gian and Savi Lising and family. Nozawa family. Pangilinan family. Mr. and Mrs. Jerry and Mirna Lising and family. Mr. and Mrs. Joel Parungaw Sr. and family. Mr. and Mrs. Diego and Estelita Manalo and family. Mr. and Mrs. Roberto Arcenia and Arcenia Santos and family. Mr. and Mrs. Jobil Aquino and family. Mr. and Mrs. Connie Mananzala and family. Mr. and Mrs. Don and Ami Sablan and family. Mr. Carlito Mendoza and family. Risa Abaya and family. Marky and Mary Grace Repomanta. Christian Carlo Paras. Noren Tolentino and family. Mr. and Mrs. Ding and Madel Pilao and family. Mr. and Mrs. Ami Sablan and family. Mr. and Mrs. Janice Jesper Arden and Alan Jan Magat and family. Special intention, Grace Rico. Speedy recovery, Chodora Briones at Glenn Laksa. Pasalamat dading makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Gloria Gosun, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand Ermirna Lising and family, Renan David and family, at Shirley Balingit. Special intention, Ditsen Lito David and family, Villamor and Lizalina Tolentino and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Maria Musni, Remedios Dizon, Celine Opel Bayani, Canrexma Punzalan. Speedy recovery Daddy, Angelina Lising, Remedie Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin din sablang kaladwa king purgatorio ting kaladwa Daddy, Ernesto, Diosdado, Atilano, Rodelio, Lucia, Aning, Reynaldo, Maricar, Domingo Sr., Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Ligaya, Oscar, Lourdes, Gregorio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Nenita, Nancy, Rosa, Yolanda, Rosario, Filomena, Luis, Eneroso, Librado at Jesus. Daung bebini
Kilugining ipang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, mayapayabak kaya kaingan po. Testa natin po ng kapupormeron tandiling Christian martyr at santo ng Alduini, San Lorenzo Ruiz. Nya makanita bebeta mong ganap kanitin ba na nakapagmasusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tamo lunas at kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoo, ikang memili kang San Lorenzo, ban maging umunang santo at martir ng Pilipinas. Ginoo, pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ginoo, ikang maging alimbawa ng San Lorenzo, banakapta ng korona ng ligaya. Kristo, pakalulo. Kristo, pakalulo. Ginoo, ikang minyetetagan at matibe kasalpantiyanan kang San Lorenzo. Ginoo, pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may ipahingtutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king Bie, alanganga. Ligaya king Diyos, king kagatas-katasan, at kinyatong kabayaman, karintahong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kagatas-katasan, at kinyatong kabayaman, karintahong kayang kaluguran. Ginong Diyos, sariling banwa, Diyos ipapayong bahala, pupuryan dakat marangalan, maligayan dakat sasambang, pupuryan dakat marangalan, maligayan dakat sasambang. Ginong Diyos, sariling banwa, Diyos ipapayong bahala, pupuryan dakat marangalan, maligayan dakat sasambang, pupuryan dakat marangalan, maligayan dakat sasambang. Ligaya king Diyos, king kagatas-katasan, at kinyatong kapayapan, karintahong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kagatas-katasan, at kinyatong kapayapan, karintahong kayang kaluguran. At kinyatong kapayapan, karintahong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing togumpering kay kang martir, pagkalubanda kay sanang tula, ing karalang alimbawa, pasik na nga ning kasalpantiyanan mi. At ing karalang panalangin, pagdalala kayang bayan tetagan. Bendisyon may iting kay kaming kapag masusyan, kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ing kayabe na, at dakayanan mo kami, king karalang tetagan, lugod at kasalpantayanan. Itiadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ing Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, kinlibro ng Hob. Nga nang may kibat Hob, wa, balo ko king makanyanpin, makanano yang sumambut ing tawo king kaso na, laban king Ginu. Nung ipilit na ning ninuman, ing makiyamano ya king Ginu, agyang metong mo karing libo ng kutang,
alayang malyaring apakibatan. Ing Diyos biyasayang tutu at mayupaya, alang taong makatakad laban kayo, kaya lang yayalis ding bundok, king era kamalayan, pamaligtad na lareti, potang mimimwayo, potang ayun kaya yang padalo, mga kimutyo ingyatu, king kabilyano, pagalgalani ang gana king pundasyon no, ing Diyos siya imumutus king aldo, at karing batwin, bansala pigilan do. Nino ing magdilidiling milantang king banwo, at babo aluning dayat malat, miglakad po. Ing Diyos siyang mibili king kabilyan daring batwin king banwo, ing saru, ing oryon, ding Pleiades, at ding batwin king albugan. Etala abot mang isipan, ding maula ng kararaptanan. Ela mabilang-bilang, ding makapagmulala ng dapat. Daralan niya ing Diyos, siping ko, dapot kaya kakit. Sumulong niya man, kuman apansingan. Nung atin niyang samsaman, ninong makasabat kayo. Nino ing kayo makakutang, nano ing kaya kang gagawan. Makanano kaya ngayon pakibatan, o mamiling amanong imatulid kayo. Agyamang ala kong kasalanan, ko pangurin makipangamano kayo. Manyawad ko mo namang pakaluluking Diyos, aokong ko. At nung pahintulutan akong mga mano, ko pamurin paniwalan, ing makiramdam yo kanako. Amano ning Ginoo. Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoo patitingapon, igo ing kakong awsan, at kaya kamanalangin ko, gawa kawaring mala para karing mete, makatalakad na pa kaya, ban kapuryan, kaya kaibye. Apasyag na pa kaya karing kingkutkutan, ing alang kupas alugod mo, o ing katapatan, king kakarin ng daring mete, akit dala kaya rin kaya kang mala, king madalumdum, o king makapagligtas king labwad do, ring taong makakalingwan. Dapot ako Ginoo, kaya ka maus ko, at pasako, balang abak aklis mo, kaya ka iduro. Ginoo, bakit sa sakwil mo ko? Bakit kako sa sakwil me, ing lupa mo? Magsalita ka o Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at ilukya ka ring ama ng babyebye, alanganga. Ginoo, mantabi kay kayo, At ikan timuri. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Kabang lalakad na ring king dalan, ing meto nga lalaki sinabi na kaya, ako tukyan da ka, no ka rin kaman munta.
Nga ng Yesus kaya, atin lang lunggaring asong gubat at sali ring ayop. Dapat ting anak na ning tao, alayang pahiligan man o pihiligan man, banpay nawa. Sinabi na king metong, tuki ka kanako. Dapat tay kibat na niting lalaki, tuki ko kaya ka. Dapat pabarin nyo ko pa mo ilibing kay tatang ko. Nga ng Yesus kaya, paboren mong ding mete, ikut-kut dala ring karelang sariling mete. Dapat ika, tuki ka, at ipanaral mo yung kayarihanan ng Diyos. Nga na ning metong pang lalaki, tuki ko kaya ka. Dapat paboren mo ko pa mong makapamuon ka ring pamilya ko. Sinabi ng Yesus kaya, ing ninumang magumpisang sarol at babalikin siya king kagulutan na, maging karapat dapat king kayarihan ng Diyos. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kahapon na kalimutan ko pong tanggalin ng face mask. Kasama na po natin si Apong Pising. Kahapon absent. Ang babaeng nasa unahang upuan ng ating simbahan. Isang nakakalungkot na balita pagkatapos ng bagyong Karting ay yung 5 rescuers dyan sa Bulacan na namatay. Siyempre po, aksidente. Pero ganun nga pala yung buhay ng mga rescuers. Nasa peligro lagi. At yan ang isa sa pinakamalaking trahedya kasi 5 kagad, isang team. Isa po silang team. Ang naisip ko lang meron pa kayang magbo-volunteer o kaya papasok sa pagiging rescuers. Ngayong ito, may nangyaring sakuna sa kanila mismo. Meron pa kayang magnanais na maging rescuers. Ngayong hindi pala ganun kagaan ang buhay nila. Hindi pala ganun kadali ang trabaho nila. Ang buhay pala nila pwedeng malagay sa peligro tulad ng nangyari sa kanila. 5 rescuers, ayan. Pero sila po'y tinatanghal natin ngayon bilang mga bayani, itong 5 rescuers. Binibilang natin silang nag-alay ng buhay sa panahon ng kalamidad. At siguro, kung pagpipiliin tayo, kung paano tayo mamatay, masarap na ng mamatay na nag-aalay ng buhay. Masarap mamatay na hinahandog mong buhay mo. At itong mga rescuers sa kanilang kababayan, mas magiging makahulugan ang buhay pag ganyan ang katapusan. Na ito'y nagtapos sa isang ang hangarin ay makatulong at makasagip ng buhay. Well, ang ating pong pinagdiriwang ngayon, si San Lorenzo Ruiz ng Binondo ng Manila, ganun din natin siyang nakikita na ang kanyang kamatayan tunay na makahulugan kasi siya rin nagandog ng buhay. Pero hindi siguro para sumagip ng buhay tulad ng mga rescuers, kundi para ipahayag ang kanyang katapatan at pagmamahal kay Kristo. Sa isang banda, para magkapareho yung mga rescuers tsaka si Lorenzo Ruiz. Kasi yung mga rescuers, di naman nila inakalang matatapos ang buhay nila doon. It was purely accident. Ang kamatayan din ni Lorenzo Ruiz, hindi naman niya sinadya. Hindi naman niya talaga inisip na mangyayari yun. Kasi nga, kung alam niya po yung story ni San Lorenzo Ruiz,
So, siya isang katulong-tulong ng mga paring Dominikano doon sa Binondo at di pamilya siya. Na, dalawa yata ang mga anak niya. Na, at siya isang sakristan mayul, parang Simeong. Na, at pero doon sa sakristan mayul, siya pang tagasulat sa libro ng mga binyag. So, maganda sulat daw niya. Kasi po noon, namimili yung mga pare ng may magagandang sulat. Na parang pag isinalin mo yung mga pangalan ng mga nabinyagan doon sa libro, parang, parang typewriter din. Parang computerized sa ganda, sa linis. Ako po, pag ako'y sumulat, dinadala kagad sa butika ang aking sinulat. Akala reseta ng doktor. Kaya hindi ako pwede sumulat doon. Kawawa yung mga susunod na mga pare at henerasyon. Hindi maintindihan ng sulat ko Pero si San Lorenzo Ruiz, yan ang isa raw nakitaan sa kanya. Maganda siyang sumulat. Kaya siguro doon sa mga libro doon sa Binondo, kabilang siya sa mga, sa records ng mga baptismal books nila, tsaka marriage book. Kaya ito po, napakasimple, payak ng buhay nila bilang pamilya. Very religious, very dedicated Catholics ang pamilya. At ito nga pong si Lorenzo Ruiz, sumama raw po sa kompradya ng Santo Rosario, Confraternity of the Holy Rosary, na isang pinauso o pinangunahan ng mga paring Dominikano itong kanyang debosyon, ang banal na Rosario. Kaya lang, minsan daw po, meron niya satang nakaalitan na isang Kastila. At later on, namatay yung Kastilang yon. Kaya pinagilaan daw siyang pumatay. At hindi naman maliwanag yung allegation na yon. Pero, siyempre para sa atin, mabuting tao. At sa mga paring Dominikano, mabuting tao si Lorenzo, hindi naman niya magagawa yon. Para maiwas, at takasan yung ganong allegation, sumama siya sa isang paglalayag ng mga paring Dominikano. Akala niya sa Macau, pero napadpad yata sila ng Japan. At pagdating doon, siyempre missionary to, nandun sila para mangaral. Kasagsagan ng persecution ng mga Kristiyano. Yung Tokugawa shogunate yata. Tokugawa shogunate. Dahil ayaw nilang maparis daw sa Pilipinas ayaw ng mga ito na maparis sa Pilipinas yung Japan. Na ginamit daw ang religion para sakupin ang Japan. Parang ganyan. Mayroong political dahilan. Kaya mayroong mga persecutions. At alam na alam nila yung mga Kristiyano ng mga Japanese dahil daw sa kanilang kabaitan at kabutihan. Kaya sila kagad na makikilala dahil sa kabutihan ng mga Kristiyano. Kaya itong kagad silang pinakulong. Kadarating lang nila kasama si Lorenzo Ruiz. And after 2 years, nakatulan sila ng kamatayan through torture. Pero pag nirikat nila yung kanilang pananampalataya kay Kristo, maliligtas sila. Pero halos lahat daw po, mga pari, mga laiko, at kabilang si Lorenzo Ruiz, hindi sila tumalikod at hindi sila nagtaksil kay Kristo. Yun nga pong classical na narinig natin kay Lorenzo Ruiz na sinulat ng mga parang diakono, yung mga nakasaksi dito. Sabi raw ni San Lorenzo Ruiz na kahit libong buhay mayroon ako, ito'y iaalay ko pa rin kay Kristo. Kaya gawin niyo sa akin kung ano mang gusto niyong gawin. Ganun ang huling salita niya. At yun nga po, namatay siyang masakit, kasi nakatali ang paa, nakabitin, tapos inulog din sa isang kanal. So anyway, nakakatakot,
Kaya, alam niyo po, nung mabalitaan ng mga paring diakono ito, ay parang mga Dominicano ito, naisip ko, ano kayang naging reaksyon? Ano na kayang naging sumagi sa isipan ng mga Kristiyano noon? Na ganito pala baging Kristiyano, pwede kang patayin dahil lang sa religion. Pwede palang kasalanan mo ikaw alagad ni Kristo. Yun ang pinakakrimen mo. You are affiliated or connected to Jesus. No, yun ang malaking kasalanan. Kaya ano kayang naging epekto nito sa mga misyonero? No? Sa wala na bang pupunta ng Japan? At sa mga lugar na kung saan pinapatay mga Kristiyano? No, dahil nga ganun ang ginawa sa kanya. No. At sa atin po, kung babalikan din natin yan, kung nandun tayo noong 1600s, gusto pa kaya ka natin maging Kristiyano? Kung sa ibang lugar, ganyan ang gagawin sa atin. Kaya si Lorenzo Ruiz ay isa pong halimbawa sa atin. Si Lorenzo Ruiz ay isang paalala sa atin, sa ating pagka-Kristiyano. Sa oras ng kagipitan sa ating pananampalataya, mananatili ba tayong tapat at iugnay ang sarili kay Kristo? O itatakwil natin? O bibitaw na tayo? Malamang, kasi grasya din yung mamatay ng martir just in case yung mga madre dito mapadpad ng Mindanao at mahuli ng mga busaya, baka sakali, sisters, mga maging martir kayo doon. At kayo nasusunod na mga martir. No? Pero yun by the grace of God na mangyari. At yun by the grace of God na si Lorenzo ay binigyan ng biyaya, ng martyrdom. Binigyan ng pagkakataon ganito at hindi niya pinalampas. Inialay niyang buo ang kanyang buhay. At para sa akin po, ganun palagi ang Diyos. Binibigyan tayo lang ng pagkakataon ng biyaya to do heroic acts for our faith. Itong pandemic, it's an opportunity for us to do heroic acts. Ganitong mga krisis, ito yung mga pagkakataon. Bagamat tayo natin ng mga crisis, pero these are avenues for martyrdom. Siguro hindi mamamatay tayo. Hindi, kundi yung lumabas tayo sa ating sarili para tayo makatulong at makaakay ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaya ito po, kayo, kung ganyan na maging Kristiyano, gusto niyo pa bang maging Kristiyano? Kung mailagay din sa panganib ang inyong buhay, magpapatuloy pa ba kayong maging Katoliko? Yan po yung isang ano lang natin. Itong mga katekista, yan ang pinili nilang patron saint, martyr. Kayo ba'y handang maging martyr? Yung mga katekista. Pero wag na nating hintayin ng isang tayo papatayin at ipaparikant ang ating pananampalataya. Ang sigurong mas dapat hamon sa atin ay yung mamatay tayo sa ating sarili. Sa ating pagiging makasarili, sa ating mga galit, sa ating mga inis, sa ating mga masasamang at baluktot na pag-iisip na kuminsan ang hirap tanggalin sa atin. Yung iba, yung mga bisyo, yung mga nakagawing masasamang ginagawa, ito po'y isang uri ng kamatayan sa atin pag ito'y ating tinalikuran. Lalo na sa aking mga kapatid na katekista, martir ang magpatawad
ang tumanggap sa kapwa na kinagagalitan. Martir ang tiisin kung mayroong mang sakit na dinulot sa iyong kapwa. Sinaktan ka ng mga nakaraan. Mahirap magpatawad. Mahirap tanggapin ang nakasakit sa atin. Pero yun mas konkretong martirdom. Mas konkretong pag-aalay at paghahandog ng buhay kay Kristo. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon ng ating mga kahilingan. Tayong lahat na patuloy na binibigyan ng Panginoon ng maging halimbawa sa ating pananampalataya. Tulad ni San Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasama. Sabihin natin sa bawat panalangin, ipakit mo kaya kami o Ginoo nung makanano kayang dapat sumuyo. Ipakit mo kaya kami o Ginoo nung makanano kayang dapat sumuyo. Para ka rin mitagulaling king biero, ban sumuyo king Santa Iglesia, para tirasan ng ganakan, king ingginong karelang susuyuan, alaya mga sariling ulunan, ban ipaynawa ing buntok na, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin mamuntukan king kayakatang bansa, ganakan dasana, king ing katungkulan akarelang tinggap, adwa ng alang pasubali, ing lubos at kabilugan ng kasuyuan, ipanalangin taging Ginoo. Para ka ring kalulu, ding masakit, ding ating kapansanan, tandanan dasana, king ing Ginoo, likwani ing kayang pamilya, banari na nalang lunas, ding karelang panamdaman, at ayatad karelo ing mayap ng balita ning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Bakit mo kaya kami o Ginoo na makanan kayong dapat sumuyo? Para kay katangan, nung tunetang bisang maging banal, eta sa urong sulong, o bali-balikid pa mo, batang maging karapat dapat king kayarianing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Bakit mo kaya kami o Ginoo na makanan kayong dapat sumuyo? Ngeni adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. O maligayang Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin. Ipagkaloob mong nga talat sa smila rin kaya kang turu at babo ning sabla, hasane milang mit mong lugod king alto doming pamibiyebye. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Malukami ng kabiyak,
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, pangmigla lang, tanggapan mo rin ng ayin, ning kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan da at kamatayan, din kekang martir, di San Lorenzo, din kayabe na. Nung makananong ingay karistya, pikalubanong sikanan, lalam ning pamaglupig, papanatilya na kesa ng tapat, arapaning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Itiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginu, mantabi kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayipaya. Ding banal mong martir, di San Lorenzo Ruiz, at ding kayabe na, tikyan ding alimbawa ng Kristo, at dinaw ding karelang biye, king ikaligaya ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayin bubulalag na, ing kekang upaya, asaslag king kainan ning kekaming pangatao. Pipiliin mo ring mahina, at gagaan mong matiyanakan at talapatutuke ka, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ulinita ka beri sa Blancoro, ring anghel ka ring banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamay lasat kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sinabinyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niyo itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyan yung kalis, kanin kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti, kongan minum ko kaniti. Ito yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Nanigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ing anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yatu, ban biganap ikinlugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepay napon at maninayang sabing miye, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang ban kaya ng Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutuk, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod, kingipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ni kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Ing kapayapan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Timika kapatid, may pupugayin tamong yan ing kapayapan. Kapayapan kaya kayo.
Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatop. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasming nga mana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malagod, mananasanang mamungay kaya kami, tingi Eucharistia. Din ka na matinggap mi kaya ka, kaniting kapiyasan din kaya kang martir, dinwa na Lorenzo Ruiz, at din kayabi na, ipagdala na kaya sanang kaligtasan at kapayapan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ating ginuman tabi kaya kayo, at bendisyonan ako nga ni Diyos sa may paitutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may arining kaya katang kapag masusyan, yung may tanang ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras, magandang araw sa lahat. Thank you. Send me